version Lavender. Kita langsung buka sini ya. Oh, kita dapat apa ini? Oh, cara pasangnya. Aku dapat adukannya Megatron ya. Kita langsung rakit aja. Gimana ini rakit dulu kawan? Sekarang next bagian apanya nih? Jadi kakakku yang pesanin, tapi aku lapar. Nih sosis Kenzer yang super hot nih. Kita mau buka dulu ya, misalnya lapar. Ini sih pedas tapi enak. Enak banget sih. Minumnya susu. Ini pedas banget. Dan coba-coba makan sosis Kenzer hot. Ayo. Pedas banget sih. Kemudian sosis Kenzer hot ini pedas banget. Level 100. Sampai merah loh bibirku ke kamera.